Diam-diam aja ya. Jangan bilang-bilang babe. Lo ngapa emang? Nih lihat nih. Aye punya kenalan cowok. Mana coba gue lihat. Gantengnya dua orang. Emang itu Fotonya. segitu ganteng itu kata lo? Ganteng. Lah katanya mah kagak. Ya, lihat apa itu? Manis banget, udah kayak ini buah jamblang. Kayaknya itu. Udah itu emang anak mana itu dia? No, orang Kulon. Terus Dia mau maksudnya? kemarinya katanya. Oh, mau kemari dia. Iya. Terus Nya boleh gak manya? Lah kalau nya mah terserah babe lu. Nanya dulu sama babe lu. Oh, tapi babe mah begitu orangnya dia mah. Lah ya kalau menurut dia ini mah ya babe lu setuju-setuju aja. Kita digalakin lagi. Kagak, ntar gua iniin babe lu ntar. Dan ntar Gua nya kilik-kilik. rayu-rayu ya, rayu-rayu Iya, babe. tergantung gua kilik-kilik ntar babe lu. Dan ntar Kalau dikit emang lagi dateng dia. kalau emang udah cinta mah sama dia. Ya udah. Ya Oke coba dah. dah ntar ah. Ntar aja Kalau bilangin itu. lagi nih Iya, dia nih. iya. Mau dateng dikit lagi. Iya dah ntar kalau itu. Beta dulu. Apaan? Perjanjian kita yang tadi. Kita sportif nih ya. Lah iya jadi terus. Bener nih. Iya. Walaupun kita teman dekat, kita harus sportif. Ya gak kalau Iya, masalah Cok. cewek. Ya gak? Pokoknya siapa yang disetujuin? Hah? Yang kagak disetujuin ikhlas ya. Oke, deal. Deal. Deal nih. Oke. Tirai dah. tiga. Oke. Jadi. Jadi tirai empat. Nggak ada. Ayo. Ah, masuk aja langsung. Boleh. Assalamualaikum. Udah, waalaikumsalam. Udah, gue sabar banget. Ayo. Woi. Bisa kebuka pintunya. Assalamualaikum. Lu yang sopan ke rumah orang lu. Gue gerbet banget. Gimana mau terima lu? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo bang, sini bang, sini bang. Udah lu dulu. Assalamualaikum. Ya. Ya. Nya. Waalaikumsalam. Ya. Ya. Oh, ini dia orangnya Iya. pada ini. Iya. Iya. Duduk tang, duduk tang. Ntar, Ya. gimana ini? Mau babe lu gua punya panggil aja ya? Iya, tapi yang tadi ya, jangan lupa. Iya, bentar, punya panggilin lah. Be, ada tamu nih, Be. Keluar dulu nih, Be, nih. Tamu anak kita ini. Tamu perawan kita ini, Be. Apa, ada apa? Ini nih, Be, nih. Eh, tamu ini. Ya. Ah, iya dah. Iya. Eh, dulu, dulu. Eh, di atas duduknya. Ya, sini aja deh. Ya. Enakan di bawah kayak pembantu. Oh, ini jadi teman anaknya Babe ini. Iya, Be. Oh, iya. Kalau boleh tahu dari mana ini? Pada dari mana? Kampung mana? Kita dari Kidul, Be, berdua, Be. Oh, dari Kidul. Iya. Ah, iya. Ini hari ini namanya siapa ini? Yang ini? Saya Yang bener lah kalau ditanya orang tua. saya Toha, Be. Ah, Iya. Toha. Nah, itu yang satunya? Saya Anas, Be. Ah, namanya Anas. Iya. Ah, iya. Jadi ini namanya cakep-cakep banget ini. Ngambilnya dari Aduh, Be, namanya kayak dari Quran tercinta. Iya, Quran cakep-cakep aja. banget ini namanya ini dari Quran semua ini, Ini pinter kayaknya ini. kayak keluaran dari santren ini. Nah, kalau Be, begini katanya. biarin ntar kapan-kapan kalau apa-apa kan ibaratnya kan berani tanggung jawab kalau ke depannya. Insya Allah, Babe mau ngetes ini ceritanya dari namanya kayaknya cakep-cakep banget. Mau kan dites sama Babe? Ya, bener lah kalau ditanya. Biarin nggak apa-apa. Anak laki mah emang kudu Ntar begitu. saya ngambilin air dulu nih. Jangan dulu ngambil air belum, nanti dites dulu. Jangan gampang masalah air mah. Pelan-pelan, Be. anak Iya, orang, nggak apa-apa. saman. Calon laki-laki, calon menantu harus bagus, harus gagah. Dites sama Babe ya. Iya, Be. Nah, coba ini Toha nih. Pengen dites sama Babe sesuai nama. Coba surat Toha. Pengen tahu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bangetnya. Wow. Dia aja paseh nih. Pas. At-Toha. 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 Baca surat Tuhan tuh lu banyak begitu kagak bener banget. Katanya ngerti. Gimana sih? Hah? Kagak ini perlu dites ini. Saman, Be. Ah, yang katanya ini juga harus dites. Lah kalau mau sama anak kita ya jangan begini caranya. Yang bener lah. Waduh. Coba itu yang satunya, Anas. Coba. Gimana itu coba pengetesan sesuai namanya coba baca surat. Surat Anas, Be. Iya, coba ayo. Jangan girang dulu, ayo bro. Awas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mah jangan bener nih. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Nih yang begini nih yang Babe cari nih, calon mantu baru nih. Udah, gua setuju banget sama lu dah nih, Babe Anas. Setuju gua sama lu dah. Udah, iya.